Tallinna Sotsiaaltöökeskuse direktor Kersti Põldemaa sõnul on tänavuse talve kriitiline piir üle elatud. Kui veel kuu aega tagasi hoiti hinge kinni, kuna kohtadega oli kitsas käes, siis praegu on öömajades kohti piisavalt. Läbikäik on aga jätkuvalt suur ning igasugune abi on ääretult teretulnud. Tegelikult hügieenivahendeid on alati vaja, kuna näiteks siin päevakeskuses ju käib läbi igapäevaselt ikka 50 inimest ja erinevaid inimesi, nii et pesemisvahendid, sampoonid, seebid, kreemid on alati vajalikud. Tallinna Sotsiaaltöökeskusele anti 200 hügieenipakki. Pakid sisaldavad šampoone, dušikeele, juuksepalsameid ja erinevaid kodupuhastusvahendeid. Koostöös linnavalitsuse ja Rimiga jagab punane rist abivajajatele erinevaid pakke 3 korda aastas. Viimase pakki komplekteerimisel me kasutasimegi Rimisse annetatud raha ja see abi läheb just nimelt kohalikule kogukonnale. Nii et Tallinna linnale selleks viimaseks pakki kampaaniaks tuli üle 5000 euro. Aastas laekub läbi Rimi punase risti fondi umbes 60-80 000 eurot, sellest Tallinnale suurusjärgus 15-17 000. Tegelikult on igasugune koostöö mitte tulundusühingutega väga tänuväärne. Eriti on meil heaks partneriks kindlasti Punane Rist. Neil on süsteemne lähenemine sellele, kuidas pakkuda lisaväärtust sotsiaaltööle, mida linnas tehakse. Toimetulek inimestel läheb halvemaks. Seda me näeme kindlasti ka toimetuleku toetuse statistika põhjal. Eelmisel aastal maksti Tallinnas toimetuleku toetust 18 miljonit eurot.